Como cada verano, regresaba a la Safor. Me alegraba poder recordar y sentir la naturaleza de mi infancia. Tenía muchas ganas de volver a ese rincón que me vio crecer, donde los veranos eran eternos, donde el canto de los pájaros y el murmullo del agua marcaban el ritmo de los días tranquilos. Cuando llegué al río, lo vi diferente. Sus aguas cristalinas ya no estaban. Ahora era un río verdoso, cubierto de algas y hojas. Un paisaje que me sorprendió, que me dolió un poco, porque no era el mismo que recordaba de pequeño. Todo había cambiado desde la inundación del año pasado, en octubre. El pantano abrió sus compuertas de golpe y todo ese agua bajó con fuerza, desbordando el río. La corriente se llevó todo lo que tenía, todo lo que conocía, desapareció. Y así se quedó el río. El cauce había cambiado, las orillas ya no eran las mismas, y ese color verde, tan distinto, tan espeso, me hizo entender que el río estaba herido, que aún no se recuperaba. Me adentré en el agua. El fondo estaba lleno de algas. Había que apartarlas para poder avanzar. Con cada paso las iba arrastrando, se enredaban en las piernas. El agua ya no era tan clara, pero aún así tenía algo especial, algo que me empujaba a seguir. Sentía que, a pesar de todo, seguía siendo el mismo lugar, con otros colores, con otras formas, pero el mismo río donde aprendí a querer la naturaleza. Fue un momento muy extraño, una mezcla entre nostalgia y tristeza, pero también aceptación, porque los lugares también cambian, y nosotros, que los amamos, tenemos que aprender a verlos con otros ojos. Ese día entendí que, aunque todo parezca distinto, los recuerdos siguen ahí, en el aire, en los sonidos, en el olor a vegetación mojada, y aunque el río esté lleno de algas, sigue siendo mío. Mientras caminaba por el centro del río, el agua me llegaba a los tobillos. Avanzaba despacio, con cuidado de no resbalar sobre las piedras. Era uno de esos días en los que no esperas nada, pero lo necesitas todo. El aire estaba tibio, el cielo cubierto por nubes ligeras que dejaban pasar algo de luz. Y yo solo quería estar ahí, lejos de todo. El río Serpis corría lento, con esa calma que parece tranquila pero guarda secretos. No hacía mucho que una tormenta había pasado por la zona y se notaba. Las algas se acumulaban por todas partes, extendidas como un manto verde sobre la superficie. Entre ellas había ramas, pequeños arbustos arrancados por la corriente, y otros restos atrapados en la orilla. Todo parecía un paisaje desordenado, como si el río aún estuviera recuperándose. Con las manos fui apartando lo que encontraba a mi paso. No era una tarea necesaria, nadie me lo pidió, pero había algo en mí que me impulsaba a hacerlo. Era como una limpieza simbólica, como si al despejar el agua también limpiara un poco mi cabeza. Cada rama que sacaba, cada pedazo de hoja vieja que se iba flotando, me aligeraba un poco más. Me detuve un rato, el agua pasaba entre mis piernas. Sentí cómo el río tenía su propio pulso, como un latido suave. Miré a mi alrededor. Silencio, solo el murmullo constante del agua, los pájaros a lo lejos y el crujido ocasional de alguna rama al caer. Era paz, una paz que no se encuentra tan fácil. Fue en ese momento que empecé a juntar las algas. No tenía un motivo claro, simplemente lo hice. Agarraba puñados grandes y los iba apilando en un mismo punto. Las algas eran suaves, frías, un poco resbalosas. Al tocarlas, se deslizaban entre mis dedos como si tuvieran vida propia. No pensé en qué estaba haciendo, solo seguí. Me concentré en ese movimiento simple: recoger, escurrir, amontonar, una y otra vez. Poco a poco fui formando una pequeña montaña de algas. Tenía forma, textura, volumen. Era una especie de montículo irregular que flotaba parcialmente en el agua. Y cuando terminé, me quedé mirándola. No parecía gran cosa, pero había algo en ella que me detuvo, algo que me obligó a quedarme quieta, como si esperara una señal. La observé durante varios minutos. Empecé a imaginar. Mi mente comenzó a darle forma: ojos, brazos, una silueta. Tal vez era mi forma de jugar con el momento, o tal vez
Era esa conexión que uno siente cuando está completamente presente, en sintonía con todo. Y entonces, sin pensarlo mucho, susurré, te llamaré Verdis. Y así, sin más, había nacido. Avanzaba con cuidado por el centro del río Serpis. El agua era clara, y el fondo pedregoso hacía que cada paso se sintiera firme pero resbaladizo. Las algas se mecían suavemente con la corriente, y en el aire flotaba ese olor a humedad, a río vivo, a vegetación recién sacudida. Todo parecía en calma, pero al girar hacia una zona más abierta, lo vi, una figura extraña, suspendida sobre el agua. Parecía colgar del aire, como si no perteneciera del todo a este mundo. Estaba formada por cañas comunes arrastradas por la corriente, entrelazadas con restos de algas secas y ramas blanqueadas por el sol. Una estructura irregular, retorcida, casi frágil, pero también inquietantemente equilibrada. Me acerqué sin hacer ruido, como si pudiera asustarla, y cuanto más la miraba, más me parecía a algo que conocía. Tenía una silueta de ave, con un cuerpo alargado, una especie de cuello y algo que se extendía como alas. Me recordó a aquella garza solitaria que vi una vez en este mismo río, quieta como una estatua, sobre una piedra. Ese día sentí que me observaba. Hoy parecía que había vuelto, transformada en esta figura natural, extraña, abstracta. Me detuve un momento y saqué la cámara. Le hice una foto. No quise tocarla, no quise moverla. Era como una escultura hecha por la propia riada, un accidente hermoso, una casualidad con forma de criatura. Ave picota, dije en voz baja, sin saber por qué, y el nombre se quedó. Desde ese instante, supe que también era parte de esta historia, de este río, de este canal. Verdis había nacido del agua y las algas, y Avenida Picota, de las cañas y la memoria. Dos personajes creados por el río, por lo que arrastra y por lo que deja, por lo que destruye y lo que transforma. A veces, cuando camino por el río, no soy del todo yo. A veces me transformo y me imagino ser como una criatura que nació aquí, entre el barro, las cañas y el agua. Ave picota. No sé si la inventé o si la encontré. Lo cierto es que muchas veces, cuando estoy lejos, cuando tengo que dejar el río para irme a otro país, a otra vida, siento que esa parte de mí se queda aquí, esperando, una figura hecha de musgo seco, cañas desgastadas por el tiempo, ramas arrastradas por la corriente. Un poco retorcida, un poco vencida por el sol y las despedidas. Ave picota era yo, cuando el río se volvía un recuerdo y no un lugar al que podía volver cada día. Me imaginaba a ella quieta en el centro del Serpis, entre los reflejos verdes y el sonido suave del agua, siempre de pie, sin moverse, como una figura que observa sin ser vista, las ramas extendidas como alas viejas, las fibras colgando como plumas secas, fuerte pero frágil, visible pero olvidada. Y un día, mientras me perdía en ese pensamiento, Verdis apareció. Él venía detrás, como siempre, callado, curioso, caminando lento. No me hablaba, pero yo lo sentía cerca. Verdis era distinto. Verdis estaba hecho de vida húmeda, de verde brillante, de agua que fluye y nunca se queda. Era un ser hecho para quedarse, pero yo, o mejor dicho, ave picota, era un ser hecho para partir. Verdis se detuvo al verla. Ahí estaba ella, la figura solitaria en medio del río, encorvada, con las cañas enredadas, como si el viento la hubiera ido formando poco a poco con paciencia. No se asustó, no preguntó nada, solo se acercó, lentamente, y la observó. Verdis, hecho de algas suaves y ramas frescas, miraba a Ave Picota con una mezcla de asombro y ternura, y aunque ella parecía estática, sin fuerza, en su quietud había algo profundo, algo que hablaba de regreso, de memoria, de echar raíces incluso cuando el cuerpo quiere volar, y entonces Verdis supo que no estaba solo. La historia no tiene grandes fuegos artificiales. No hubo una conversación mágica ni una música épica de fondo.
Solo dos figuras extrañas, de materiales distintos, que se encontraron en medio de un río. Pero ese momento lo cambió todo, porque Verdis no solo la vio, la reconoció. Reconoció en Avenida Picota todo lo que él no era: la resistencia, la nostalgia, la espera, y Avenida Picota, al sentir su presencia, también supo algo, que ya no tenía que quedarse sola en el centro del agua, que tal vez ya no necesitaba mirar siempre hacia el horizonte, tal vez era hora de andar. Verdis se acercó un poco más, le ofreció una mano, si es que eso eran sus ramas flexibles cubiertas de alga. Ave Picota dudó por un instante, como alguien que ha estado demasiado tiempo inmóvil, pero luego se inclinó suavemente, y se cogieron de la mano, sin palabras, sin promesas, solo el gesto sincero de querer caminar juntos. Y así fue como empezó su viaje. Los dos salieron del río, despacio, dejando que el agua se escurriera entre sus pies, como si el río les diera permiso para marcharse por un rato, y comenzaron a andar. No sabían exactamente hacia dónde, pero no importaba, porque por primera vez no iban solos. Atravesaron caminos de tierra, bancales abandonados, senderos entre árboles torcidos, y entre juego, conversación muda y silencios compartidos, llegaron al borde del pueblo. Un cartel viejo, medio torcido, colgaba de dos postes de hierro. Estaba cubierto de polvo y zarzas, pero aún se leía el nombre: Poble dels Llops, el pueblo de los lobos. En el corazón del antiguo Poble dels Llops, donde las casas de piedra guardan secretos antiguos y las calles empedradas susurran historias olvidadas, la plaza principal brillaba bajo la luz dorada de una tarde tranquila. En el centro, la fuente de los 16 chorros lanzaba al aire agua limpia y fresca, llenando el lugar con su murmullo constante. Fue allí donde Verdis, un ser pequeño y cubierto de un espeso pelaje verde, apareció caminando alegremente. Su curiosidad lo llevó directamente hacia la fuente, donde se detuvo para mojar sus manos en el agua fresca, riendo mientras sentía las gotas resbalar entre sus dedos. En ese mismo momento, desde el otro extremo de la plaza, Ave Picota se acercaba con su andar lento y elegante. Su cuerpo parecía hecho de raíces secas y largas, pero sus movimientos eran suaves, casi danzantes. Sin decir palabra, Ave Picota se acomodó en el borde de la fuente, dejando que las gotas lo tocaran apenas, mientras observaba a Verdis con una mezcla de serenidad y curiosidad. Verdis chapoteaba jugando, dibujando círculos y formas invisibles en la superficie del agua, mientras Ave Picota simplemente disfrutaba del sonido del agua y de la tranquilidad de la tarde. Durante varios minutos compartieron aquel momento en silencio, conectados sin necesidad de palabras, mientras la luz del sol jugaba sobre el agua y las piedras. De repente, con una chispa de travesura, Verdis movió sus manos peludas con más fuerza, enviando un pequeño chorro de agua directo hacia Ave Picota. Una gota le salpicó el rostro, y aunque al principio pareció sorprenderse, pronto Ave Picota reaccionó moviendo una de sus ramas como un látigo, devolviendo el gesto con unas gotas rápidas y certeras. La fuente, cómplice silenciosa, continuaba lanzando sus chorros de agua, mientras ambos se enredaban en un juego cada vez más animado. En cuestión de segundos, el aire se llenó de risas, chapoteos y destellos de gotas brillando al sol. Verdis saltaba de un lado a otro, esquivando y contraatacando, mientras Ave Picota extendía sus ramas para atrapar el agua y lanzarla de vuelta en movimientos ágiles y gráciles. Así, entre bromas y carreras alrededor de la fuente, pasaron 6 minutos enteros, empapados, riendo a carcajadas, bajo el cielo dorado del atardecer. La plaza, que solía ser tranquila y silenciosa, se llenó de vida, de amistad y de alegría contagiosa. Cuando por fin se detuvieron, ambos estaban completamente mojados, pero sus rostros, uno peludo y verde, el otro de madera viva, brillaban de felicidad. Verdis se dejó caer sobre el borde de la fuente, jadeando entre risas, mientras Ave Picota estiraba sus ramas al sol para secarse lentamente. Y así, sin necesidad de palabras, en el Poble dels Llops, junto a la fuente de los 16 chorros,
Verdis y Ave Picota sellaron una amistad eterna, nacida del juego, del agua fresca y de una tarde que ninguno de los dos olvidaría jamás. Después de mojarse y reír sin parar en la fuente de los 16 chorros del Poble dels Lops, Verdis y Ave Picota decidieron seguir caminando. El sol comenzaba a caer, bañando de luz dorada las callejuelas mientras los dos amigos avanzaban, dejando atrás el murmullo del agua y el eco de sus carcajadas. Muy pronto, sus pasos los llevaron frente a un edificio especial, lleno de historia y de fe, la Capilla de la Virgen de la Fuente. Sobre la entrada, un hermoso mural de azulejos mostraba a una figura dorada, rodeada de campos verdes y personas arrodilladas en oración. Allí, la gente veneraba a la Mare de Déu de la Font, protectora del agua y de la salud, a quien todos los habitantes del pueblo agradecían sus bendiciones. Verdis, curioso, se detuvo a contemplar el mural. Ave Picota, solemne, inclinó sus ramas en señal de respeto. La capilla parecía respirar una paz antigua, como si cada piedra guardara las súplicas y las esperanzas de generaciones enteras. En su interior, el aire era fresco y sereno. El aroma de las velas encendidas y el murmullo de algunas oraciones en voz baja los envolvían. Verdis y Ave Picota sabían, aunque nadie se los hubiera contado, que hacía muchos años el pueblo había sufrido una sequía terrible. El agua había desaparecido, los campos se secaban, y la fuente apenas soltaba un triste goteo. En su desesperación, el pueblo entero acudió a esta misma capilla. Día tras día, noche tras noche, oraron a la Mare de Déu de la Font, pidiéndole lluvia, vida y salud. Y al llegar el fin de año, como respuesta a su fe, el cielo se llenó de nubes y comenzó a llover. Llovió durante semanas, llenando los campos de verde, los ríos de agua fresca y las casas de alegría. La tierra floreció como nunca antes, y desde entonces, la Virgen fue venerada como la protectora que trajo vida al pueblo. Verdis y Ave Picota se acercaron al altar. Allí, frente a la imagen dorada de la Mare de Déu, se arrodillaron en silencio. Cerraron los ojos y comenzaron a rezar. Con sus corazones sencillos, pidieron agua para que la tierra siguiera viva, salud para el pueblo y fuerza para proteger todo lo que amaban. No necesitaban muchas palabras. El lenguaje de la naturaleza, del viento, del agua y de la tierra era suficiente para que la Virgen los escuchara. Mientras rezaban, sintieron una brisa suave recorrer la capilla. Era como una caricia, como una respuesta silenciosa que llenaba sus corazones de esperanza. Afuera, el viento movía ligeramente las hojas de los árboles, y el sonido del agua volvía a escucharse en la plaza. Era como si el pueblo entero respirara al ritmo de sus plegarias. Finalmente, Verdis, lleno de emoción, levantó sus brazos peludos hacia el cielo y con voz fuerte y alegre gritó: «¡Viva la Mare de Déu de la Font!». Su voz resonó entre los muros de la capilla, cruzó la plaza y pareció elevarse hasta tocar el cielo. Ave Picota alzó sus ramas, repitiendo el gesto, y juntos celebraron la vida, el agua y la fe que aquel lugar representaba. Desde aquel día, Verdis y Ave Picota, guardianes del bosque y del agua, prometieron cuidar siempre de la naturaleza, recordar la importancia del agua y mantener viva la memoria de la Mare de Déu de la Font. Y así, cada vez que una gota de agua cae sobre la tierra o una fuente canta en medio del pueblo, se escucha también, en algún rincón del viento, un eco que susurra: «Viva la Mare de Déu de la Font». Era una tarde de otoño en el Poble dels Lops. El aire fresco bajaba del bosque, arrastrando hojas doradas que danzaban sobre el suelo. Verdis y Ave Picota, como cada día, paseaban felices junto al río, siguiendo su curso tranquilo, disfrutando del sonido del agua y del crujir de las hojas bajo sus pies y raíces. A medida que avanzaban, entre los arbustos y las ramas desnudas, descubrieron algo inesperado: una abertura enorme y oscura entre las piedras de una vieja colina. Un túnel. Era un túnel construido hacía muchísimos años, en tiempos en que los humanos viajaban de un pueblo a otro, en trenes lentos que cruzaban las montañas. Aquel túnel había sido una vía de comunicación importante, llevando viajeros, mercancías
y sueños de un lado a otro. Pero con el paso del tiempo, el mundo cambió. Los automóviles, las nuevas carreteras y la modernidad hicieron que aquel paso quedara olvidado, abandonado, cubierto por la maleza y el silencio. Verdi se acercó lentamente, mirando con ojos grandes la boca oscura del túnel. Un ligero viento salía de su interior, fresco, húmedo, como un susurro del pasado. Ave Picota se aproximó también, moviendo sus largas ramas con cautela. Ambos sintieron un escalofrío recorrer su cuerpo. La oscuridad no les era extraña. Eran criaturas de la naturaleza, acostumbradas a cuevas, bosques y rincones ocultos, pero aquel túnel tenía algo diferente, algo antiguo, algo que parecía querer contar una historia olvidada. Verdis miró a Avenue Picota. Ave Picota miró a Verdis. Sin decir una palabra, extendieron sus manos y raíces, y entrelazaron sus dedos en un gesto de valor y amistad. Cogidos de la mano, dieron su primer paso hacia el interior del túnel. La luz del exterior empezó a desvanecerse a sus espaldas, reemplazada por una oscuridad densa, casi tangible. Cada uno de sus pasos resonaba en las paredes de piedra, como si el eco despertara recuerdos dormidos. A medida que avanzaban, podían imaginar los sonidos de antaño. Ruedas chirriantes, voces lejanas, risas de niños que viajaban a ver a sus abuelos, el silbato del tren anunciando su llegada. Pero ahora todo estaba en silencio. Solo el goteo ocasional de agua filtrándose por las paredes recordaba que el túnel seguía vivo, respirando en secreto bajo la montaña. El miedo crecía un poco en sus corazones. No era un miedo de peligro real, sino más bien la inquietud de no saber qué encontrarían más adelante. Verdis apretaba un poco más fuerte la mano de Ave Picota, buscando valor. Ave Picota, más alto y firme, extendía sus ramas para sentir las paredes y asegurarse de que el camino era seguro. A mitad de camino, se detuvieron. Un pequeño haz de luz, que se colaba por una grieta en el techo del túnel, iluminaba un tramo del suelo. Allí, entre el polvo y las piedras, crecían pequeñas flores silvestres, luchando por un rayo de luz. Verdis se agachó maravillado. Incluso en la oscuridad más profunda, la vida encontraba la forma de resistir. Ave Picota sonrió también, comprendiendo que aquel túnel, aunque abandonado, aún guardaba secretos hermosos. Se miraron de nuevo, esta vez con una chispa de emoción. Ya no sentían tanto miedo. Sabían que, mientras caminaran juntos, mientras confiaran el uno en el otro, podían cruzar cualquier oscuridad. Continuaron su camino, atravesando largos tramos donde solo el sonido de sus propios latidos les acompañaba. A veces, una ráfaga de viento hacía vibrar el túnel como un susurro lejano. Otras veces, creían oír risas antiguas flotando en el aire. Y así, paso tras paso, siguieron avanzando. No sabían exactamente a dónde los llevaría el túnel, quizás a un claro secreto en el bosque, quizás a un pueblo olvidado, quizás a un nuevo comienzo. Pero eso no importaba, porque en aquel momento, entre la oscuridad y el eco de los recuerdos, Verdis y Ave Picota comprendieron que a veces los caminos desconocidos, aunque asusten, son los que guardan los mayores tesoros. Y así, con pasos firmes y el corazón encendido de valor, continuaron su travesía, sabiendo que la aventura apenas comenzaba. Avanzaron, paso tras paso, tomados de la mano, en el corazón de la oscuridad. El túnel parecía interminable, pero ni Verdis ni Ave Picota pensaban en detenerse. Se apoyaban el uno en el otro, compartiendo su valor, susurrando entre ellos pequeñas palabras de ánimo que rompían el silencio espeso. De repente, a lo lejos, algo cambió. Una claridad muy tenue comenzó a aparecer. Primero fue apenas un susurro de luz, luego una leve promesa, y finalmente un destello verdadero que cortaba la oscuridad como un faro en la niebla. Verdis sintió que su corazón latía más rápido. Ave Picota apretó su mano con emoción. La luz crecía, se hacía más fuerte con cada paso. Era la luz natural, la que calentaba, la que acariciaba, la que daba vida. Sin soltar sus manos, corrieron los últimos metros. Y entonces salieron. El túnel quedó atrás, como un viejo recuerdo.
Frente a ellos, un paisaje bañado en la luz dorada de la tarde otoñal se desplegaba. Montañas suaves, árboles verdes, un cielo azul limpio y el canto de los pájaros celebrando el día. Verdis y Ave Picota se detuvieron un momento, respirando hondo, sintiendo el sol en su rostro y sus ramas. Se miraron, y en sus ojos brillaba algo nuevo, la alegría de haber vencido el miedo, la emoción de haber cruzado lo desconocido. Y rieron, rieron con toda el alma, con carcajadas libres que subían al cielo. Rieron como niños después de una gran aventura. Sus voces se mezclaban con el murmullo del viento, llenando el valle de música y vida. Y no solo rieron, también cantaron. Verdis empezó a tararear una melodía sencilla, alegre, que hablaba de ríos, montañas y amistad. Ave Picota, con su voz rasposa y cálida, lo acompañó, creando juntos una canción improvisada que celebraba el momento. Avanzaron bailando, dando pequeños saltos sobre el camino de tierra, agitando los brazos y las ramas, como si fueran parte misma del paisaje. Cada paso los acercaba más a su hogar, a su bosque, a su fuente de agua fresca. Pero esta vez algo había cambiado dentro de ellos. Ya no eran los mismos seres que habían entrado temblando al túnel. Ahora eran más valientes, más sabios, más unidos. Habían aprendido que el miedo existe solo hasta que uno decide atravesarlo, que en la oscuridad pueden crecer flores, que la verdadera luz no está solo afuera, sino también dentro de uno mismo, encendida por la amistad y el valor. Mientras seguían su camino, el sol comenzaba a bajar detrás de las montañas, pintando el cielo de naranjas y violetas. Pero ellos no temían a la noche. Sabían que, juntos, podían cruzar cualquier oscuridad y salir cantando al otro lado. Y así, entre risas, canciones y la promesa de nuevas aventuras, Verdis y Ave Picota siguieron avanzando, felices, bajo el cielo infinito de su querido Poble dels Llops. Verdis y Ave Picota caminaron largo rato, cruzando caminos de tierra, bordeando campos silenciosos y respirando el aire puro que bajaba de las montañas. El sol empezaba a ocultarse detrás de los pinos, tiñendo el cielo de tonos dorados y rosados, mientras una brisa fresca anunciaba el final del día. Finalmente, al dar vuelta a un viejo sendero rodeado de hierba alta, la vieron. Allí, en medio del paisaje sereno, se alzaba su refugio, una pequeña casa de piedra y ladrillo, con las paredes desgastadas por el tiempo y el techo medio cubierto de musgo. No era una gran casa, no tenía lujos ni ventanas brillantes, no tenía antenas ni luces modernas, pero para ellos era mucho más que suficiente. Verdis sonrió ampliamente, dejando escapar un suspiro de alivio. Ave Picota estiró sus ramas en un gesto de bienvenida, como si saludara a un viejo amigo. Esa casa era su hogar, un lugar sencillo, sin ruido de motores, sin pantallas, sin prisas. Un refugio donde cada piedra, cada rincón, respiraba calma. Se acercaron lentamente, disfrutando de cada paso. El suelo crujía bajo sus pies, las hojas bailaban en espirales suaves, y el canto lejano de un búho les acompañaba. Cuando cruzaron la vieja puerta de madera, Verdis y Ave Picota sintieron que el mundo moderno, con su bullicio y su ansiedad, quedaba atrás, muy lejos. Dentro de su refugio, todo era paz. Unas pocas sillas de madera, una mesa hecha a mano, algunas mantas tejidas con fibras naturales, y en una esquina, una pequeña chimenea de piedra donde a veces encendían fuego para calentarse en las noches frías de invierno. No necesitaban más. Allí todo tenía sentido. No había necesidad de correr tras modas o comprar cosas que no les hacían falta. No había vallas publicitarias, ni relojes que dictaran la vida. Solo el ritmo del sol, del viento y de las estaciones. Verdis se dejó caer sobre un viejo cojín de lana, soltando una risa suave de felicidad. Ave Picota se sentó en silencio junto a una ventana sin cristales, observando cómo la última luz del día pintaba de oro los campos lejanos. A su alrededor, la naturaleza seguía su curso. Las ramas se mecían lentamente, los grillos comenzaban su canto nocturno,
y el aroma de la tierra húmeda llenaba el aire. Allí, alejados del ruido y del consumo, Verdis y Ave Picota podían escuchar su propio latido. Podían recordar quiénes eran, sin que nadie les dijera lo que debían ser. Podían disfrutar de los pequeños milagros, el primer brote de primavera, el canto del río tras una lluvia, la danza de las luciérnagas en verano. Su casa no tenía nada que brillara a los ojos del mundo moderno, pero tenía algo mucho más valioso. Tenía tiempo, tenía silencio, tenía verdad. Verdis cerró los ojos, agradeciendo en silencio. Ave Picota suspiró largo, dejando que el viento atravesara su cuerpo como una caricia. Afuera, la noche caía suavemente sobre el poble dels Llops, y mientras las estrellas comenzaban a iluminar el cielo, ellos sabían que no necesitaban más. Porque el verdadero hogar no está hecho de paredes perfectas ni de objetos nuevos. El verdadero hogar está hecho de momentos compartidos, de pequeños milagros, de respeto por lo simple, de amor por la tierra, de gratitud silenciosa. Así, en su humilde refugio, lejos del ruido y del olvido, Verdis y Ave Picota vivieron en paz, recordando cada día que la vida más hermosa es aquella que se vive con el corazón abierto y los pies en la tierra. Si te ha gustado esta historia, te invito a seguir explorando otras narrativas que te harán viajar a mundos llenos de magia y emoción. Haz clic en los otros vídeos y sumérgete en nuevas aventuras de Ave Picota.